הגרשווינים הם סמל מובהק של ניו יורק, ובניו יורק אפשר למצוא תערובת מיוחדת של מבטאים מארצות המוצא של האנשים השונים, איטלקים, יהודים. האיטלקים מאוד דומים לאיטלקית בשפה שלהם. Hey Tony, how you doing? Come and eat some pasta with us. What's the matter with you? או למשל, יש את המבטא יותר דרומי. We come from the south and we have a nice day now, you hear? או יש לנו את היהודים שדומים ליידיש, שזה Hello gorgeous, how are you? Why are you so thin? Come and eat some gefilte fish. ובשיר הזה זה סיפור אהבה בין מישהו מה-Lower East Side ומישהו מה-Upper East Side, ואיך שהם מבטאים את המילים שלהם בצורה שונה. בואו נשמע. Things have come to a pretty pass. Our romance is growing flat. For you like this and the other, well I go for this and that. Goodness knows what the end will be. Oh, I don't know where I'm at. It looks as if we two will never be one. Something must be done. You say either and I say either. You say neither and I say neither. Either, either, neither, neither. Let's call the whole thing off. You like potatoes and I like potatoes. You like tomatoes and I like tomatoes. Potatoes, potatoes, tomatoes, tomatoes. Let's call the whole thing off. But oh, if we call the whole thing off, then we must part. And oh, if we ever part, then that might break my heart. So if you like pajamas and I like pajamas, I'll wear pajamas and give up pajamas. For we know we need each other, so we better call the calling off. Let's call the whole thing off. You say laughter and I say laughter. You say after and I say after.